Tangwi bukhuk bondo khai tono, tangwi bukhuk bondo khai tonna kwlai. Chini bwrwi rok khe aswk da dam sara wngkha, aswk da dam kwrwi kha chini bwrwi rokni. Sana muchungo obono chini Tripura hao je tongnai hapang rok request khaina muchungo je chini o Tripura hao obo hai selemung kuno dino jate ta nukthu, nukha hwnkhe tini oro je hor chwngmani, oro tini je hor chwngwi chwng je misil khaimani abo kintu chwla bachana nanglak, chwng bwrwi rok bachaui pura o ha chini Tripura ha chwngnai kintu abono sana muchungo. Tini o chwng Agartala Tripura hao kaisa rally khaikha chini Manipur ni gotona nugwi. Hinkhe ah jagao Manipur ni gotona no tamo nuk ba bongni twi tam sanani hinkhe obo haino kwlaio je jagao Manipur kaisa naithok rajyo, ah jagao bisi balukya kho chini bwrwi rok khoroknwi India no sinimung eba khe chini North East no sinimung rwmani khela ni bisingtwi bongni thwngmani bisingtwi ah jagao no tini nukjakha tamo obo haino same bwrwi kwnwi no pura lama o obo hai khe ri sago ri kwrwi khe phunukjakmani. Ah jaga Manipur government je choli tongnai rok borokno obono sana muchungo je bwrwi, chwng bwrwi, chwng nongni rajniti thwngjaknai ya, eba khai nongni rajniti ni manwi ya chwng, chwng wngkha bwrwi, chwng kaisa buma, chwng kaisa bai, kaisa mwnai, kaisa keboni bwsajwk, keboni sajwk wngwi mano. Ah jagao tangwi chwngno mamang, chwng bwrwi rokno mamang tangwi norok obo hai khe thwngna kwlai, tangwi chwng mamang thwngjakna kwlai je kunu jagao. Obo belai lachima sisa abo orono nukjago je borok Manipur hai rajyo no borok chalok maya, bongni khomota kwrwi abono sijago. Hinkhe abono sana muchungo jodi maya hinkhe yakarwi rwthung, oino bebosta khlai thung, sorkar naithok khe abono chalu khai thung Manipur no. Ah jagao chwng Manipur je strong bwrwi rokni proti je strong, Manipur o kintu bwrwi rok onek strong, bwrwi rokno onek respect rwjago, kintu ah jaga no nukjakha tini bwrwi rokno respect rwjakya. Second o no aro down khlai ri rwkha je bwrwi rokno respect rwjakya. Obo hai rokno nugano hwnwi jibbono uansuk maya, abono chini India government no bo sana muchungo je aswk mas dhoira, aswk mas dhoira Manipur khamwi tongmani bahai khe kok thaisa phano saliya. Ar ah jagao nukjak thango chini India o jotoni se kuchuk saka o chini bwrwino borom rwui achuk rwjakha. Kintu ah borom boro thangkha? Tini ah borom boro thangkha je jagao bwrwi rokno sago ri kwrwi khe berai rwkha. Ah jagano ah borom pai thangkha. Tangwi bukhuk bondo khai tono, tangwi bukhuk bondo khai tonna kwlai. Chini bwrwi rok khe aswk da dam sara wngkha, aswk da dam kwrwi kha chini bwrwi rokni. Aswk chwla dolo bwrwi rokno obo hai khe ri kwrwi khe sago social media o khlaijakha. Ah chirikmung, ah chirikmung khwnai naidi, ah chirikmung khwnakha hwnkhe bwkha kichigwi bwkha borok kwmai thang siya. Belai lachima sisa bepar obo hai gotona kuno dino uansuk maya, kuno dino expect khaijakya je obo hai gotona bo mokolo naina nangano hwnwi. Madam, BJP ni haphango Rashtrapati bwrwi no achukjak tongo India hao. Boni bwkhago bwrwi khoroksa bwrwi ni bisingo no mai khaijak tongmani tamo bagwi aswk action najakya leader hai khe bo, tamo sana muchungo? Abono uansuk thai kwlaio, borok tangwi chup wngwi tong, oro kuno politics babe thangyaui kaisa bwrwino, kaisa bwrwino obo hai khlaijak tongo, khoroknwi bwrwino obo hai khaijak tongo, aro kok twi sana nangmani, kintu buji maya tamni bagwi bo borok tini chup khai obono nai tongkha, obo naijaknai jinis ya, obo naijaknai jinis ya, chwng bwrwi rok omo hai khe sago ri kwrwi khe yago yago mobile o thangwi chwng naijaknai jinis ya, chwng khoroksa borok bwle chini sori o thwi tongo, chini sori o bo atma tongo, tam bagwi borok obo hai khe kok saya, abo belai uanamani singsa, kintu obo hai bwrwi rokno jaga o nwng bwrwi rokno beti bachao beti padhao jaga o no nwng bwrwi rokno Bharat Mata ki jai hinwi tongo, ah jaga o no bwrwi rokno obo hai khe opoman khlaijago. Tobe itihas sakhi tongo je jaga o chwng nukha Droupadi no pura chwla rokni bwskango ri sotonjagwi opoman khaimani, kintu abo kwmaui komorwi thangkha, bukhuk bukhugo siming tongrogo. Hinkhe abono sana muchungnai je obo hai khlaimani bwrwino opoman komornai salsa borok bo hwno. O gothona no twi Tripura hasteni Tiprajwk rokni safety o nwng bomo hai khe nojor nukon future? Ang sana muchungo obono chini Tripura hao je tongnai hapang rok request khaina muchungo je chini o Tripura hao obo hai selemung kuno dino jate ta nukthu, nukha hwnkhe tini oro je hor chwngmani, oro tini je hor chwngwi chwng je misil khaimani abo kintu chwla bachana nanglak, chwng bwrwi rok bachaui pura o ha chini Tripura ha chwngnai kintu abono sana muchung hambai.